Enggo mate dia gali-galina ndai. Enggo gali ya. Ai, bagi tendai, silahkan dia sama ndai. Enggo jalan ai dah. Sekarang dia mamak diri. Ini dia. Entah basuh aku plastik ndai. Lebah tas ni buat plastik menter dua buat bedai. Buat ibu aku. Coba lompat iya, ha? Penting kan ada tangkap murah ya. Iya nih. Aku mau dua kali karet. Dah. Oke, bro. Kau perlu rempah melala. Iya, terkira. Aku ya mate, ku kiam kai ya. Nunggu apa ya kan? Bu yang terapung kan? Suah kami tahu jo, bang dia. Jalan lar jengkak menduri, siapa je nama ta? Lama mailing, nane kamu suara. Dia kembali ke laptop, Pak. Balik ke teman dulu. Budak dulu, Mak. Oi, galang kali. Ya, hari itu kita ya. Ya. Piring ndai, eh. Lah, tas nak ikan. Tunggu tas nak pan. Eh, gulai ndai.